Walang gaagod ni Kais. Subo na. Kaya di man pangikap si Adel. So si Kais na lang. Garaon kaya ni si Adel. Hindi man pangikap. Susba. Apti kaayo. Di man pangikap. Apti ka, Del. May paamong Kais, oh. May pa si Kais. Buutan kayo si Kais. Pero ga-practice o panungay. Palangga agod. Wow, palangga kaayo, oh. Gakaon niya, hikap-hikap. Wow. Oh, si Adel di man pahikap. May pagani si Kelly kay magpahikap. Oh. Di ba, Kel? Buutan po ng Kelly. Pero, pusgan. Si Kelly may kusgan, si Kais dili. Madala raman si Kais. Si Kelly, basta mama. Pusgan. Si Adelma, sige lang kapabuyag. Hindi pabuyag na si Adel. Mabot na date, uglaag. Di na kagawas. Hindi. Salamat sa Diyos. Siguro gutom lagi mo. Happy New Year, Kelly, Kais, and Adele.